Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semuanya, apa kabar? Sahabat subscriber, mudah-mudahan sehat selalu ya. Oke, ini teman-teman bisa dilihat, ini saya lagi membuat ramuan untuk obat atau mengobati batuk-batuk ya. Ini jadi mau dewasa ataupun anak bisa menggunakan ramuan ini ya. Nah, ini tuh teman-teman ya. Ini adalah, kita lihat ini ada kemasannya, teh ya. Jadi ini ramuan herbalnya adalah berbahan dasar dari teh. Tapi tehnya adalah teh tubruk ya. Jadi saya pribadi ini setiap diserang batuk, obat yang paling saya utamakan ini adalah ini. Jadi saya tidak pernah memakai obat-obat yang kemasan ataupun dari warung ya. Jadi saya suka memakai obat ini, yaitu teh ya. Kita didihkan. Untuk cara-caranya nanti sahabat ikuti ya. Nah jadi ini sudah turun temurun. Jadi saya bisa memberikan informasi ini dan bisa dipertanggungjawabkan karena memang kata dokter sendiri bahwa di dalam teh itu ya, jadi di dalam daun teh itu mengandung tanin. Nah, saya nggak tahu tanin itu fungsinya untuk apa. Yang jelas setiap saya merasakan batuk-batuk ya, apalagi batuknya disertai dengan sakit di dada nih. Ada batuk kering ya, ada batuk basah. Nah, yang paling parah itu batuk kering. Batuk kering itu bisa menyebabkan sakit di dada, bahkan sampai terasa sesak napas. Apalagi kalau dialami oleh sekecil ya, itu sangat kasihan sekali. Ditambah pilek, udah gitu batuknya batuk kering, sampai dadanya itu kembang kempis ya, kasihan sekali. Nah, untuk bunda-bunda atau ayah-ayah yang sayang kepada anaknya, yang anaknya ingin segera sembuh ya, silakan untuk dikasih ramuan ini. Ini saya sudah didihkan ini tehnya ya, sampai benar-benar keluar warnanya. Dan ini harus tercampur rata, jangan sampai ada yang mengapung seperti ini. Kita coba ulek-ulek pakai sendok ya. Ini kita campurkan pakai sendok. Nah, ini caranya sahabat. Kalau sudah mendidih begini, kita diamkan dulu sampai benar-benar tercampur si ininya ya, keluar ekstra-ekstra yang ada di dalam tehnya. Teman-teman semuanya silakan bisa searching sendiri ya, manfaat daripada daun teh saya nggak tahu. Cuman saya berdasarkan pengalaman saja, ketika terserang batuk-batuk, maka obatnya adalah ini air teh. Nah, ini sudah mendidih begini ya. Oke, kita matikan. Udah cukup sepertinya. Nah, lalu kita tuangkan. Nah, ini ya. Oke, teman-teman. Jadi sekarang ini air tehnya ya, ini sudah jadi ya. Bisa dilihat. Sekarang kita akan embunkan dulu. Ini posisi sudah menjelang maghrib ya. Sebentar lagi adzan maghrib. Kita akan simpan airnya, kita embunkan dulu ya. Ini proses pengembunannya. Kalau tidak ada untuk lokasi pengembunan ya, bisa disimpan saja di rumah juga, nggak apa-apa, dengan waktu 1 malam ya, supaya airnya menjadi air bari ya, kalau kata kita itu. Nah, itu sangat manjur sekali untuk obat batuk dewasa ataupun anak-anak. Saya akan coba simpan di sini. Ini di bawah genteng ya. Di sini nih contohnya nih. Kita simpan di sini. Oke. Lalu kita akan coba tutup ya. Oke teman-teman, kita akan coba tutup. Nah, untuk menutupnya jangan semua ditutup ya, jangan begini, tapi tutupnya begini saja nih. Nah, supaya
tutupnya bisa melindungi dari hewan-hewan kecil ya. Yang penting ada untuk udara masuk saja. Nah, seperti ini contohnya. Dan ini didiamkan saja 1 malam. Kalau yang takut ya, kalau di luar disimpannya takut, silakan aja untuk disimpan di dalam rumah. Didiamkan saja di dalam tempat air ya, di teko ataupun poci ya. Nah, itu juga bisa juga. Namun kalau mau lebih ada efeknya, lebih ajib lah efeknya, ya seperti yang saya contohkan ini. Oke. Nanti kita lihat hasilnya pada pagi hari. Oke teman-teman, sekarang suasana sudah pagi hari ya. Nah, ini kita sudah jam 5:30 sekarang nih. Bisa dilihat. Oke. Halo Dek. Sekarang kita akan lihat hasilnya air yang malam kita embun ya, yang tadi malam kita embunkan. Nah, ini dia nih hasilnya nih. Oke, kita buka. Oh ya, ini seperti kata saya sebelumnya. Jadi di pinggir-pinggirnya ini nih ada endapan-endapan air ya. Nah, ini sangat bagus sekali ya. Berarti prosesnya sangat mulus. Nah, ini sangat bagus sekali untuk obat batuk. Sangat manjur sekali. Ini saya sudah dari dulu ya, dari kecil. Kalau saya terserang batuk-batuk, baik itu batuk kering ataupun batuk basah, ini selalu pakai ini. Tidak pernah atau belum pernah pakai obat-obat yang dari warung-warung ya, atau obat-obat instan. Oke, nah sudah gini, kita langsung seruput aja ya. Jadi kita kasih aja ke si kecil ataupun ke orang dewasa, langsung aja diminum. Ini air teh ini ya. Jadi air teh bari ini namanya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada keset-keset memang ya. Jadi sengaja saya ini buatnya agak keset ya. Jadi tehnya, kadar tehnya agak banyak. Alhamdulillah. Nah, ini benar-benar sangat manjur sekali. Silakan untuk teman-teman semuanya yang anak atau si dedenya lagi batuk, pakai ini ya. Ini aman, ini lebih aman. Jadi kalau mau pakai obat silakan juga, saya tidak melarang ya. Cuman kalau mau lebih aman, tidak ada efek samping, silakan untuk diberi ini. Kasih minum. Dek, nih, coba Dek. Nah, ini juga lagi agak batuk-batuk ya. Nih. Coba sambil duduk. Ini coba minum. Bismillah. Nah, ini termasuk si kecil ini nih. Sekarang udah umur 8 tahun. Dari kecil kalau lagi batuk-batuk, ini batuknya bisa mengakibatkan panas ke badan. Saya suka kasih ini air teh ini ya. Jadi air ramuan teh. Oke. Nah, jadi pertama kalau misalkan si dedenya nggak mau, ya nggak perlu banyak-banyak dulu. Jadi sedikit-sedikit, yang penting tiap hari, sehari itu ya bisa dikasih sampai 6 kali atau 5 kali ya sehari. Jadi setiap mau minum kasih aja itu. Kalau misalkan nggak mau, kasih dulu sedikit, tambah nanti disusul dengan air yang bening. Karena memang kalau belum pernah merasakan ya, pasti terasa keset ya, terasa aneh gitu. Tapi kalau nanti kalau sudah terbiasa, akan tahu sendiri ya, itu adalah obat. Oke teman-teman semuanya, terima kasih yang sudah menonton ya. Ini saya sekali lagi saya tekankan, ini obat ini sangat manjur sekali. Silakan untuk dipraktikkan dan dilakukan sebelum meminum obat-obat yang berbahan kimia ya. Oke, yang sudah nonton silakan untuk klik tombol subscribe-nya, aktifkan loncengnya, berkomentar dengan bijak, klik like dan share sebanyak-banyaknya. Mudah-mudahan bermanfaat untuk semuanya. Gratis. Karena subscribe itu gratis. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut lagi minum. Dinginnya sangat alami, teman-teman. Ini karena udara kampung beda lagi ya. Udara kampung.
Oh. Semangat untuk sembuh.